Mingh ganh zaang yiem naaiv. Naaiv yie fiev daaih 959 bin sou mv baac ninh zaang yiem naaiv ga'ndiev nyungc-nyungc kungx-morngh. Da'yietv zaang da'yietv yiemc. Naaiv se Ndaawitv Hungh nyei dorn, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei hungh, wuov dauh cong-mengh fin-saeng gorngv nyei waac. Da'nyeic yiemc. Cong-mengh fin-saeng gorngv, Kungx-morngh za'gengh kungx-morngh, nyungc-nyungc kungx-morngh. Naaiv se mbuo yiem baamh gen nyei jauv. Mbuo zoux nyei yietc zungv setv mueiz se benx kungx-morngh nzengc aqv. Ih zanc deix waac nyungc-nyungc kungx-morngh. Da'faam yiemc. Mienh yiem seix zaangc laauh luic kouv buatc duqv haaix nyungc longx? Da'feix yiemc. Baamh mienh yietc doic jiex yietc, jiex liuz yietc doic taux, mv baac baamh gen yietc liuz yiem. Da'hmz yiemc. Mba'hnoi cuotv daaih, mba'hnoi aengx ndortv mingh, yaac siepv-siepv nyei nzuonx taux ninh cuotv nyei dorngx. Nziaaux buonc mingh naamh bung, guinh nzuonx baqv bung. Buonc guinh mingh guinh daaih, aengx buonc gan loz-jauv nzuonx. Diuh diuh ndoqv liouc mingh gapv koiv, mv baac koiv yaac maiv buangv. Wuom yiem haaix liouc daaih, ziouc nzuonx wuov norm loz-dorngx. Maanc sic bun mienh kouv zungv maiv haih gorngv maiv nzengc. M'zing mangc yaac mangc maiv beuv. M'normh muangx yaac muangx maiv gaux. Zien nyei, m'normh muangx maiv gaux, m'zing mangc yaac maiv beuv oc. Da'juov yiemc. Cuotv daaih nyei sic aengx oix cuotv nzunc. Zinh ndaangc zoux jiex nyei sic zungv aengx zoux. Yiem lungh ndiev maiv maaih haaix nyungc siang. Maaih haaix nyungc bun mienh haih gorngv, Mangc maah! Naaiv se siang nyei. Yiem mbuo maiv gaengh cuotv seix wuov zanc, nziouv hnoi zungv maaih daaih lauh aqv. Ih jaax hnoi nyei mienh maiv jangx loz-hnoi nyei mienh. Hoz doic mienh yaac fih hnangv nyei maiv jangx ih jaax hnoi nyei mienh. Nor haaix dauh gauh cong-mengh fin-saeng buangh nyei sic. 12 yiemc. Yie cong-mengh fin-saeng yiem Ye^lu^saa^lem zoux jiex I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. 13 yiemc. Yie liepc hnyouv longc cong-mengh zaah mangc yaac hoqc hiuv yiem naaiv lungh ndiev zoux nyei nyungc-nyungc sic Tin-Hungh bun baamh mienh ging jiex nyei sic za'gengh aqc nyei kouv nyei. 14 yiemc. Yie buatc yiem lungh ndiev zoux nyei nyungc-nyungc sic se kungx-morngh, kungx bun nziaaux saaux hnangv. 15 yiemc. Ngau njuotv nyei ga'naaiv maiv haih bun zaqc. Haaix nyungc caa maiv gaux zoux soux mouc, maiv haih saauv buangv soux mouc. 16 yiemc. Yie yiem hnyouv corngh liuz aqv. Yie gengh maaih cong-mengh hlang haic, zungv gauh camv gunv jiex Ye^lu^saa^lem nyei dauh dauh mienh. Yie duqv ging jiex cong-mengh caux wuonh zaang nyei sic. 17 yiemc. Yie liepc dingc hnyouv oix mengh baeqc cong-mengh nyei jauv caux hngongx nyei buv longh buv dangv nyei sic. Mv baac yie hoqc hiuv nyei se naaiv deix sic yaac kungx bun nziaaux saaux hnangv. 18 yiemc. Weic zuqc yietc zei maaih cong-mengh camv, yietc zei nzauh faanh camv. Jaa maaih wuonh zaang ziouc jaa maaih youh nzauh. Dorng mi'aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Naaiv se gorngv zeix zaangc sou.